Kaluguran kung kapatad king kasalpantayanan, ngeni pung Domingo, pagmasusyan taya ing katlung Domingo ning Adbyento. Ausan taya Gaudete Sunday, Domingo ning Tula, the Sunday of Rejoicing. Nung minsan pu sasabian tamu king bie, kareng aliwa, kababo mu tula. Nung minsan sasabian tamu kareng anak, asalita mu ing tula tamu. At kaniting Domingo, pawagan na kekatamu ning kapagmasusyan. Ing tula tamu, e ya mu sana manibatan kareng material a bage, kareng bage-bage panlual. Nune ing tula tamu, manibatan king pusu, manibatan king kaladua, manibatan ketang masalang kaisipan, manibatan ketang mayumung pamiyutus, manibatan ketang pamikakasundu, pamikakalugud, pamananggap sumangid ning kakulangan. My dear brothers and sisters, deng anak mababo la tula. Deng anak asali mu tula. Sali meng ice cream ing anak, masaya ne. Idala me king Jollibee, McDo, o nanu pa man king SM, masaya ne ing anak. Isali meng manika, masaya ne. Isali meng pialungan, masaya ne. Asali mu ing tula da reng anak. Mababo la mu tula deng anak. Pero itamu, susulung tamu king edad, kailangan ing panibatan ning tula tamu, e na karing material a bage. Nune kareng bage-bage makarikil king pamisanmetung at pamikalugud. Atin ku pung kilalang metung a dalaga, sinali yang metung a Ovaltine. Ketang minunang panaun, deng Ovaltine, granules la mu. Ot selikut ne ining Ovaltine king kayang aparador. Dusun dit, kukua yang metung a kutsaritang Ovaltine. At balamu, makatiman yang e mu nanu, potang malalaso itang Ovaltine king kayang dila. Sabi na, "It feels so good." Sabi ku naman kaya, "Tutu, manyaman ing Ovaltine. Potang malalaso ya ketang dila mu, pero mas manyaman ya nung idake me keng kapatad mu." O sinulu me ing Ovaltine, pisalasalikut me pa king kekang aparador. Kababo mu naman tula. Sana idake me ing wali mu, potang manyawad ya namang Ovaltine. My dear brothers and sisters, nung ing kutang mu ngening panaun a iti, nanu kaya ing tanggapan ku ngening daratang a Pasku? Mababo ka pa tula. Pero nung ing kutang mu keng sarili mu, nanu ing aibie ku ngening Pasku? Kang ima ku, kang tatang ku, kareng kapatad ku, nanu ing aibie ku? Nanu ing ai-share ku keng pamilya ku? Mas malalam na ing tula mu. Uling e mu na isipan nung nanu ing tanggapan mu, nune nung nanu itang aibie mu, adake mu. Nya ing Pasku, e ya mu like ko, e ya mu friends mu, nune share mu, share ko, bang miganap ing Pasku kareng pusu tamu. It seems very unusual that the color of the liturgy today is pink. Pink Sunday. Nanu ing pawaga na kekatamu ning pink? My dear friends, balu tamu ing pink, pisamut yang white and red. Nanu ing kabaldugan ning white and red, patse pisamut me? Red is love, white is purity. Ngening katlung Domingo ning Adbyento, kabang milalapit tamu king Pasku, sana dalisayan ning amanu ning Dios ing lugud tamu. Dalise lugud. Dalise kapagnasan king metung at metung. At yan ing pusu nang Maria. Dalise ya king lugud. king kekatamung mengabus, at kabang milalapit na ing kebaitan na ning kayang anak, maglako ing lugud king pusu na, uling ing pangabait ning kayang anak, magdala yang kaligtasan karing sablang tau. We are celebrating today the love of Mary. Manyampuka ki at maglako king pusu na ing lugud kekatamu ngan. And she is more than willing to give birth to the Son of God. Bang keta mipamatulan yang mabilug a yatu a mabibie king dalumdum ning kasalanan. Maglako ing tula nang Maria. Sana maglako ing tula karing pusu tamu. Pink. Keni pung arap tamu, ampo king retablo, akakit tala reng poinsettia. Poinsettia. E la pu sampaga ren, bulung la ren. At deng poinsettia, making malutu la, busal ning dalumdum. Ing pawaga na kekatamu ning poinsettia, busal ning dalumdum, lalung maging matingkad ing lugud. Paragulan me ing poinsettia kilub na ning madalumdum a kuartu, in due time, maging malutu la. Sana busal ning kasakitan, kapagsubukan, problema a daratang king bie tamu, lalung titingkad ing lugud kareng pusu tamu. And we can smile in the dark. We can rejoice in pain and suffering. My dear brothers and sisters, balu yu pu ing kule pink keng pungsuy, apagaralan da masanting yang kolor keng salas, sala de visitas. Bakit? Apagaralan da, pinintura deng pink ing metung a sala, and it promotes healthy conversation. Meging matabil la dila reng tau. Meging madaldal la. They engage in social conversation. At sana ing kule pink, isadya ning dalan kareng pusu tamu, bang misabi tamung mayap. Bang e da reng dilang pipi, magsalita lang pasibayu. Uli nang minta la reng alagad nang Juan Bautista kang Jesus, busal ing pamagduda nang San Juan nung ya pin ing Mesias. Nanu ing sinabi na ning Ginu karela? Sabian yu kang Juan nung nanu ing akakit yu. Ding pile mekalakad la. Ding bulag managin lang pasibayu. Ding leprosuan kinayap la. Ding maklak mekaramdam la. Ding mete susubli lang mie. At ing mayap a balita mipanaral karing kalulu. O yan ing metung a panibatan ning tula. Tula a bunga na nitang ika mikasundu kayu ning kapatad mu. Tula a bunga na nitang pekiramdam me ing katuangan mu. Tula a bunga na nitang ika milako la peyatan ding bitis mu, uling mekikasundu ka kang ima mu. Sana ngening daratang a Pasku, ding pile milakad la. Mepile ka. Potang e ka bisang munta kekayu king family reunion, uling atakal ka paginakit kareng kapatad mu ampo kareng pengari mu. Sana ilako mu ita. Lumakad ka. Idala da ka sana ring bitis mu king bale nang imam. Nung nukarin peparabu da kang lugud, ot ngeni maginakit ka. Ding lumpu sanang katerak la. Mayan ing pamanerak, mayan ing pamaglakad. Potang mayan la ring pusu tamu, uling mikakasundu tamu. Dakal a pa kekatamu ring magdalang beyatan kareng pusu da, kareng konsyensya da. Uli ning milabas a e masanting. Sana ing dalumdum ning kasalanan, ilako na kapamilatan ning kapatawaran. Let's begin to listen to one another, ding maklak makaramdam la. At ding mete susubli lang mie, at ding mayap a balita mipanaral karing kalulu. My dear brothers and sisters, potang ating pamikakalugud, potang ating pamisasanmetung, ing bubulalag na ring labi tamu, Puros kapurian, kapasalamatan, at kayapan. Let not our heart aches ampong sintang sarili. Gawa nang madalumdum ing kekatamung pamibie-bie. It's time to rejoice. But happiness is a decision. It is a choice. Choose to be happy. Choose to be joyful. A bunga na nitang ika, mematawad ka, leko mu ing paginakit, ing kamua king pusu mu. Let bygones be bygones. At mekiabe kang pasibayu king pamilya mu. Linakad kang pasibayu. And you felt you belong once again. Kalupa na ring leproso who are rejected. Mabie la pa tutu ring danum mete, ding leproso pakayapan da. Nung ating mililele king pamilya sana, tanggapan lang pasibayu, anting kapamilya, kapusu, ampong kapatad kang Kristo.